Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah. Kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah bagi meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan, kuliah kita hari ini insya-Allah akan memasuki ayat baru, iaitu ayat 27. Sebelumnya kita telah menghabiskan ayat 25 dan 26. Jadi insya-Allah kuliah kita ni kuliah ke-13, kita akan mentadabbur ayat 27. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فَلَمَّا رَأَوْهُ زُلْفَةً سِيئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَقِيلَ هَذَا الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تَدَّعُونَ. Kemudian apabila datang kiamat dan mereka melihat azab yang dijanjikan itu secara dekat, muramlah muka orang-orang yang kafir itu, serta dikatakan kepada mereka, inilah dia yang dahulu kamu kerap kali minta disegerakan kedatangannya. Itulah ayat 27 dari surah Al-Mulk yang akan kita tadabbur insya-Allah. Jadi ayat ini adalah kesinambungan daripada ayat 26 dan 25 yang lalu. Orang-orang kafir itu sebagaimana yang telah kita tadabburkan dalam kuliah yang lalu, pendirian mereka tidak percaya akan adanya hari akhirat. Kerana apa? Itulah kerana mereka tak nampak hari akhirat itu belum jadi, belum datang. Jadi prinsipnya kita orang beriman ni, kita beriman kepada apa yang gaib, yang belum wujud. Yang Allah ceritakan, maka kita beriman. Tapi orang kafir tak mau beriman. Itu cerita. Jadi ketika mana Allah sebut kiamat itu datang, maka terjadilah kiamat. Mereka mengalaminya, bagaimana dahsyatnya kiamat itu. Kemudian mereka dihidupkan semula. Ya, segala yang dijanjikan dulu benar-benar terjadi. Mereka dah melihat sendiri neraka. Mereka berlutut di pinggir neraka, melihat bagaimana tempat tinggal mereka. Maka di saat itulah dikatakan kepada mereka apa? Inilah dia yang dulu kamu kerap kali minta. Sebab orang kafir itu selalu mencabar, seolah-olah mempermainkan dan mencabar pada Rasul dengan minta supaya segerakan azab. Dan banyak kisah-kisah sebahagian kaum-kaum yang Allah azab di dunia lagi itu, mereka ni memang minta supaya didatangkan azab. Seolah-olah dengan niat mempermain-mainkan. Jadi hari ini, itulah bila berlakunya kehidupan semula di akhirat kita dikumpulkan, mereka diberikan balasan, maka dikatakan mereka, inilah dia yang dulu kamu minta. Minta segerakan. Orang kafir ni hebat. Dia cabar, datangkan azab segera. Kerana sebenarnya, kerana mereka tak percaya. Mereka memperolok-olok, mempermain-mainkan, mencabar para rasul supaya datangkan azab. Sedangkan azab ini Allah simpan untuk di hari akhirat. Hanya kepada segolongan kaum-kaum tertentu saja yang Allah datangkan azab waktu di dunia. Selebihnya kita ini akan menerima balasan kita di yaumil akhir. Itulah hakikatnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Ingatlah akan hari kiamat yang
padanya ada wajah-wajah orang-orang yang menjadi putih berseri. Dan ada pula wajah orang-orang yang menjadi hitam legam. Adapun orang-orang yang telah hitam legam mukanya, mereka akan ditanya secara tempelak. Patutkah kamu kufur ingkar sesudah kamu beriman? Oleh itu rasakanlah azab seksa neraka disebabkan kekufuran kamu. Surah 3 Ali Imran ayat 106. Inilah gambaran. Ada keadaan Allah menggambarkan di akhirat itu ada dua jenis wajah. Ya. Sebab kita hidup hari ini pun kita melihat orang mengenal manusia ini melalui wajah mereka. Ketika kita melihat seseorang dengan wajah putih berseri, ya, wajah yang ceria, maka tentulah mereka ini orang-orang yang tenang, orang-orang yang senang, ya. Orang-orang yang jiwanya tenteram. Sebaliknya ketika melihat orang yang wajahnya hitam legam, bermasalah, maka kita tahulah mereka ini adalah orang-orang yang menghadapi masalah. Itulah dua wajah yang akan terlihat pada hari akhirat nanti. Wajah orang-orang yang beriman, tentulah wajah-wajah mereka putih berseri kerana gembira, kerana merasai syukur dengan segala balasan yang mereka terima. Sebaliknya, golongan yang berwajah hitam legam itu adalah golongan orang-orang kafir, orang-orang yang berdosa kepada Allah, orang-orang yang waktu di dunia mereka menderhakai Allah. Itulah gambaran dua jenis wajah yang diperlihatkan pada hari akhirat nanti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. Dan pada hari itu muka orang-orang kafir muram hodoh sambil percaya dengan yakin bahawa mereka akan ditimpa malapetaka azab siksa yang membinasakan. Surah 75 ayat 24 hingga 25. Itulah keadaannya. Bahawa orang kafir itu dia pun sedar. Di saat itu mereka tahu di mana berakhirnya kehidupan mereka. Itu yang Al-Quran gambarkan. Nah, sedangkan mereka itu ketika di dunia mereka membantah, mencabar Nabi dan Rasul. Mencabar bagaimana mungkin berlakunya kehidupan semula. Kerana mengikut logik akal mereka, kita dah mati, tulang belulang hancur menjadi tanah. Bagaimana mungkin kita dihidupkan? Itulah apa yang disebut di dalam surah Yasin. Argument ataupun jidal yang terjadi antara orang-orang kafir. Kata mereka apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. Dan dia mengemukakan misal perbandingan kepada kami tentang kekuasaan itu dan dia pula lupa keadaan kami menciptakannya. Sambil dia berkata, siapakah yang dapat menghidupkan tulang belulang yang telah hancur seperti debu ini? Surah Yasin surah 36 ayat 78. Demikianlah berulang-ulang Allah ceritakan pendirian sikap orang-orang kafir. Bahawa mereka mempersoalkan logiknya kita macam mana kita boleh hidup kembali. Kerana mereka tidak percaya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ayahsabul insanu an lan najma'a 'idhamah bala qadirina 'ala an nusawwiya bananah bal yuridul insanu liyafjura amamah. Patutkah manusia yang kafir menyangka bahawa kami tidak akan dapat mengumpulkan tulang-tulangnya untuk menghidupkannya semula? Bukan sebagaimana yang disangka itu, bahkan kami berkuasa menyusun
dengan sempurnanya segala tulang-tulang jarinya, tulang yang lebih halus dari yang lain. Kebenaran itu bukan pula tidak ada buktinya, bahkan manusia yang ingkar sentiasa suka hendak meneruskan perbuatan kufur dan maksiat. Sehinggalah mereka itu tidak mahu mengakui adanya hari kiamat. Surah 75 ayat 3 hingga 5. Inilah Allah menggambarkan sikap pendirian, ya, pemikiran orang-orang kafir. Ya. Jadi mereka nak mempersoalkan kekuasaan Allah. Itu silapnya di situ. Mereka tidak mahu menerima hakikat kebenaran Allah. Sedangkan pada Allah nak menghidupkan kembali orang yang mati itu lebih mudah dari menciptakan manusia pada awal pertama kali. Itu Al-Quran ada menyebut tentang hal itu. Tetapi manusia itu dia rasa dia dah hebat. Jadi dia nak cabar kekuasaan Allah. Sedang pada Allah tak ada benda yang tidak boleh berlaku ketika mana Allah menghendaki ia berlaku. Dan itulah sifatnya dalam keadaan kun fayakun. Allah hanya menyebut jadilah, maka jadi segala sesuatu. Apa isunya untuk menghidupkan orang yang dah mati. Jadi orang-orang kafir akan menghadapi saat di mana mereka akan berusaha melarikan diri pada hari pembalasan. Jadi ingat ketika berlaku kiamat, Al-Quran menceritakan manusia itu seperti kupu-kupu, seperti kalkatu yang berterbangan. Yauma yakunun nasikal farashil mabthuth. Itulah gambaran di hari kiamat terjadi manusia itu bertempiaran tidak tahu arah tuju mana. Masing-masing di dalam ketakutan, di dalam kebingungan. Inilah Al-Quran menceritakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yaqulul insanu yawma idzin aynal mafar. Kalla la wazar. Ila rabbika yawma idzin mustaqar. Yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhar. Balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adhirah. Maka pada hari itu berkatalah manusia yang ingkarkan akan hari kiamat, kemanakah kita nak melarikan diri? Tak usahlah bertanya demikian. Tidak ada lagi tempat perlindungan pada hari itu kepada Rabbmu lah sahaja. Terserahnya ketetapan segala perkara. Pada hari itu manusia diberitahu akan apa yang telah mereka lakukan dan apa yang dia telah tinggalkan. Bahkan manusia anggotanya menjadi saksi terhadap dirinya sendiri. Walaupun dia memberikan alasan-alasannya untuk membela dirinya. Surah 75, 10, ayat 10 hingga 15. Telah diceritakan bagaimana keadaan yang terjadi dalam surah Al-Qiyamah, surah 75. Jadi ketika itu Allah menyebut manusia akan saling bertanya sama sendiri. Kita nak ke mana? Apa akan terjadi pada kita? Kita boleh bayangkan bila terjadi kiamat, kegemparan berlaku, orang-orang yang tak beriman. Kerana macam kita orang yang beriman, kita sudah tahu dari awal. Allah dah bagi tahu, Al-Quran dah bagi tahu kepada kita lebih awal. Kejadian kiamat itu begitu, begini. Kita akan dibawa ke mana, kita akan ke mana. Kita dah tahu. Tetapi ingat, orang-orang kafir, mereka tidak percaya pada Al-Quran. Mereka tidak beriman dengan penceritaan Al-Quran tentang hari akhirat. Maka sebab itu, di saat itu, saat kiamat terjadi dalam keadaan mengejut, mereka akan bingung bertanya, kemana kita nak pergi lepas ini. Jadi ayat ini benar-benar menceritakan apa yang akan berlaku. Jadi tak perlu lagi katanya, tak usahlah bertanya lagi. Kerana memang kamu tak ada tempat nak pergi berlindung. Kerana pada hari itu, tak ada siapa yang berkuasa melainkan Allah. Sebab itu kita orang beriman, hari-hari kita menyebut kalimah
Maliki yaumiddin. Allah lah yang menguasai pada hari balasan itu. Hari kiamat pembalas, tak ada siapa dah nak lari ke mana. Tak ada tempat nak lari lagi kerana kita sedang akan berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah hakikatnya yang mana orang kafir sentiasa menolak, tidak beriman kepada. Tuan-tuan dan puan, sekadar itu kuliah kita, insya-Allah kita bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.